Таурухчу Акъбайланы Альберт. Эртте заманда бир байла болгъанла. Эртте. Кеси элни ханы болгъанды. Алтын джаллы джылкъысы болгъанды. Ол джылкъыгъа илинип эмегенле. Аланы къырып, в общем, къазауат этип, къырып, 5 джашында аталарын да ёлтюрелле эмегенле. Джылкъыны да сюрюп кетелле. Сора бир гитче джашы Ачаукъаланы Тели деп, ол айлана турады элде. Анга биягъы Тели айланады деп, алай, то къымыжа, то неме, алай айланып тургъан. Сора анасыны къарнашы уа хан болгъанды алай ёлгенде. Анга джаш тууады, джаш. Къызым, сабий тууады, анга барсала къурманлыкъгъа. Келинлери ол, къарнашыны, ана къарнашыны къатыны боюн омурау береди. Алып урады да, юсюне кийдиреди да къояды къатынны, омурауну. Ол. Мен муну ары къорады, бу адам ачытырыкъды, бу Телиди, деп илинеди эрине. Ну, бир кюн айтады да, алып келеди, кел, джаш, бир айланып келейик деп, къайда болса тас этерге барады. Ай, ким огъай дейди, дейди да, тебирейле. Алып келген атын артмакъны атса, аты джатып къалады. Ой, бу атмы быланы къурукъ, дейди да, дереу ачса, джети джарагъан ат, алып чыгъады экисин да. Сал неменги, дейди. Анга да джер салады, аны да миндиреди, кеси да минеди, кетелле да баралла эллеге. Къайры барсала да, ой, сау кел, Ачаукъа, сау кел, Ачаукъа, ханынг джукъ да тюлдю. Ол ханны джукъгъа санамайла. Ким болгъанын да билмейле. Бары да. Алай эте, алай эте, мен, дейди, былай атланып барама. Джукъ болгъаны болса, келирсиз. Энди ала беш барла. Мен джангызма. Ол эмегенлени. Барып, бир сууну боюнда юч джарагъан гебен этеди. Бичен чалып, бирин от тыгъады. Энди, дейди, ма бир гебен кюйюп, ол гебеннге салырса, бир гебен кюйюп бошаса, ол гебеннге салырса, мени атымы айтма былайда, Ачаукъа атны къой былайда, дейди ол немесине, ана къарнашына. Келелле да, ат бла бири келеди. Эй, Ачаукъаланы да кючден къутулгъан эк. Сен а къайдан чыкъдынг, бизни джылкъыбызны сюрюп, деп, келип урады кесин. Да, мен алайма, дейди, бу да атышыуму, тутушууму, дейди. Бу атышхан къатыла этселле, кел, буушайыкъ, дейди. Бу ат эмегенни джерге урады да, башын алады. Бир башы болгъан эмегенни. Сора дагъыда айтады, мени атымы айтма сыртда, дейди. Атны туталсанг тутарса, туталмасанг айтма, дейди да. Ат а кетип къалады ызына, аны аты. Алай этип, эки башлы келеди, аны да къырады. Юч башлы келеди, аны да къырады. Тёрт башлы болгъан келеди, аны да къырады. Энди, дейди, последнийди бу. Сен только мени атымы айтма, дейди да. Сора атышыуму, тутушууму деп болду, алай кесин урса. Ой, къатыла да атышалла энди, тутушайыкъ, дейди да, буушайыкъ, дейди да. Бууп, джерге уруп, в общем, эмеген джерге кийирип, башларын ала, алгъа неме этгенлей. Ол неме къычырады. Ой, Ачаукъа, тутдум атынгы, дейди да. Ай, анасыны, ол Тели Ачаукъа къырып къойду, кёреме бизни. Аланы ёмюрде буушуп адам хорламагъан эди, атышып, энди садакъ атып болмаса деп. Муну садагъын алып атады да, киндигин урады. Бу да тамала барады да, ол джерден чыкъгъынчы башларын кеседи аны. Сора айтады мынга, ма бу атха мени атыма мин, дейди. Баралгъанча барма къой, дейди. Барып былай бир джерде, барып бу неме этсе, джаныуарлача бир затла чыгъарла. Ачаукъаланы Ачаукъагъа окъ тийгенде да къайт да кел, дейди. Бу барып, аны ачама деп бир тешиклеге ат хур десе, чыгъалла да. Муну тили тутулады да къалады, айталмайды, не айтыргъа билмейди. Ачаукъаланы Гитче Ачаукъагъа окъ тийгенди бир заманда. Ат ызына айланады да кетеди, элтеди аны. Андан линейка бла къызла келелле, къайдам, адамла келелле. Киндигинден ол садагъын да ары алалла. Ой, бу чыгъанакъ, муну чу былай этибсен, дейле да. Аны бла келеди юйюне. Джылкъыны да сюреди, келеди. Хан болуб, ма алайда ашаб-ичиб, ол немеге джарашыб къалыб кетгенди. Ол Телешевгъа. Аны телиге санаб туралла дейди, а. А ол а акъыллы тели болгъанды. Ха, ол алайда аны кеси кесин этдириб туруб, алай шек болмазча. Барыб къырыб, ол атасыны барын да къанын алыб, кеси немеге тюшюб къалгъанды. Хан болуб. Тоханагъа. Ха. А мынга айтады, анасыны къарнашына: «Эртденблагъа Марал юйде болмасын», — дейди. Марал кимди ол? Къатынын. Аты Маралмы эди? Огъай, ну, Марал дейле да, немеге, муну немесине. Аны башын Арал дейле. Сора бу барса, джукъ да эталмай тура, бу да чыгъыб. Урады да, къатынны башын да ары тюшюреди. Ол анасыны къарнашыны къатыны да. Ма къызланы сайла да бирин ал деб, аланы бериб, аны уа кёб танышлары бар да. Ма алай этиб, хан болуб къалыб кетгенди, атасыны немесин неме этиб. Кёрдюнгмю аны? Ол хапарны айта элле, къайдам, къартла джыйылсакъ, андан мен кесим къурагъан зат тюлдю.